'O guardaporto e ci hanno dato una vinella a noi, è un piano terra, ma che può fa? I signori stanno 'a coppa, non c'è niente da fare, ma io aspetto 'na stella ca care 'ncoppa a sta casa, care 'na stella. Pasca! E chesta è 'na bomba! Che è succieso? Pasca! Che è succieso? Pasca! Che è succieso? Che paura! Che è? 'A jatta, purchiara, s'è chiusa dint' 'o cesso e nun vo' ascì. E tene 'a radio arreto, che buò 'a me? No, no, no! E po' 'a paura è stata che ha parlato. Ha parlato 'a 'atta, e che ha ditto? Eh, ha parlato! I' c'aggio ditto pe' dicere, Purchià, jesce 'a dint' 'o cesso. E chella ha risposto, Nemmeno dint' 'o cesso se po' ghì! E po' che ha ditto cchiù, sta? Niente, parlava solo essa. Pascà, chiamma 'e guardie, chiamma 'e guardie! Ma quali guardie? Ma che ha miso 'a mano dint' 'a sacca a coccheduno sta 'atta? Uè, allora chiamma 'e pumpiere! Uh, e che ha appicciato 'o Colosseo 'e Roma? Allora chiamma nu prevete, Oh, pecché a mamma chesta mia. jatta l'he trasut 'o diavolo 'ncuorpo! Ma c'aggia credere o non c'aggia credere? C'aggia credere o non c'aggia credere? Pascà, ce 'a credere! Sento ancora 'a voce soja dint' 'e rrecchie che dice, Nemmeno dint' 'o cesso se po' ghì! Uè, te voglio dà ragione, Ah, pecché meno po' che male. mi ricordo l'ata notte, quando se ne cadette chillu quadro 'a vicino 'o muro, Eh. ca io pigliavo io 'o può 'ncasà. Io sentette na voce 'a sotto 'o lietto che diceva, Pascà, 'e fernuto 'e 'ncasà. Maronna! Mannaggia. Mo nun putimmo manco cchiù casà 'int' 'a casa Già nun nostra! casavano. Pascà, chesta è na maledizione! Invece mo che sto penzanno, chesta è na benedizione, è nu Overo? miracolo! Ma tu 'e capito st'atto 'e sorte che ce po' po' fa fa? Eh, signore e signori, venite a vedere il gatto che parla! Eh sì, mo c'arapimmo 'o circolo. Eh. Uè, io cu chesta jatta voglio parlà. Uè, Ah. ce parl'i, io po' cu 'e gatte so ghiuto sempe d'accordo. Overo, si vero, tiene pure 'o cuollo chino 'e E cu 'o cuollo scippo. chino 'e scippo. 'O ca. E chi è chisto? E chi è? Chi Chi è è? chisto? Ah. Chi è? Germania! Ah, ma 'a ro viene? Chi siete? 'A dove venite? Che volete? Statte Germania! zitta, sarà l'amministratore Ma nuovo. come l'amministratore lo mettevano Eh, tedesco? hai ragione, da stu palazzo solo nu tedesco ci voleva, con chi si Ma fidai? vedete un po', cosa volete? Io, io voglio sapere voi famiglia Volpe? Lei volpe? E il suo gatto? A me interessa solamente Ha gatto. fatto il ritratto suo e poi come ha saputo Che chi ne ha fatto il sa? ritratto? Noi in Germania avere grande satellite e avere captato qui in Napoli gatto che Hai parla. capito in Germania avere grande satellite ha captato qua. Che proprio qua. scienza! Che Io scienza! essere scienziato tedesco, tedesco. presentare a A te, te. sì. Ehi, Tuzzo, Tuzzo. Tuzzo, Filippo. Hai voglia di tuzzare con la capa in terra, altro non l'hai. E te pure. Voglio venire qua per fare subito verbale su questo gatto che si chiama... Purchiara. Purchiara. Perché Purciano? È perché il gatto è nato a Purchiano, sotto Panzano, dopo Secondigliano. Fai vedere subito Purciano a me. Eh, Oh, scema, che ma capito? ma Che la Purchiara mi sta rumeno. Sta rumeno, Ah. enorme. E allora parlare di euro. È buono, buono, prima che se ne fui a iatta. Ma quando mai se ne fu a iatta? Che ne sai chiuso di doce? Ah. Io dare a te 500.000, AIDS, 600.000, AIDS, 700.000, AIDS. 800.000, AIDS. 900.000. Ah, basta, basta, grazie, ci interessa. Ma chi t'ha detto a te lo ferma? Chi sta arrivava a un milione di euro? Ah. Fare subito il contratto con il vostro Sì, sì, gatto, certo, sì, sì, certo, fare certo, subito il certo. contratto. Ehi, ehi, chi è mo chi sta? Mo? Possibile parlare? Eh sì, abbiamo fatto Montecitorio stamattina. Ma tu vuoi stare zitto, oi, che chi sia americano, e noi siamo alleati con loro, ma Tu frega. essere americano? Ah, ma- Yes, I am America. Eh, io essere grande scienziato tedesco, io presentare a te. Ehi, Ah. Tuzzo, Tuzzo, Filippetto. I am Joe Mazza. Ci ammazzo. Zait! Eh, che- Zait! Zait! Ah, za, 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 fa- Zitta, io. Ah. Allora! Allora, che parente suo sta parlando. Ok, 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 io ok. mi presento. Sì. I am Joe Mazza. Ah, Joe Mazza. Ambasciatore Casa Verde, Stati Uniti d'America. Ah! Pasca, ma non è neanche. Ah, una cagnata di colore, ma che te ne importa a te? Noi, I have. Noi, come dire in italiano, avere? Avere, ah, capito, voi avere in America satellite, avete captato qua, gatto che parla. Ok, ok, paesa. Allora, noi Sì. comprare subito gatto a scatola chiusa. È arrivata a rigore, è arrivata. Dare subito i documenti del gatto. Dare dei documenti, tieni i documenti. Ma quali documenti? Ricce, No, che do- ancora non mi dichiarato. Il gatto non è stato ancora dichiarato no, al no. comune. No, Ah. eh, dice, ci potremmo dare solo il nome, gatto. Vogliamo dare solo il nome del Name is gatto. Pucchiara. Pucchiara! Purciara! Bello. Ma no, ma io lo vedo mezzo A malato. nome di chissà, una ma- pelliccia! Ah. Allora io dare subito 10.000 dollari a voi se voi farete toccare un pochettino vostra Ma purciara. che pazzo chi? Ma che toccare? Prima fare tutto il contratto, arrivare... Dai! Eh, Dai! Mamma mia, lo carmine, che te... Dai! Ai! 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 ai. Nein più contratto gatto. Ah, niente, non ha mai fatta bene la Germania. mai. Perché scoperti in Germania Mi capite? gatto e cane che parlano. Cani, cani, ma no, parlano tutti quanti, cantano là. Jawohl! Io adesso mangiare prima qui e poi partire per Germania tedesca. Magari ti chi si mangia qua, eh sì, ha trovato i minucchi sotto il Hai che trovare i minucci sotto al Ah. forno. Come il primo. Ai! Eh, The telephone, Ah, the telephone, telefonare, the tu pure una telephone. telefonata, che hanno visto questi telefonini nuovi. Hello? Allora, Casa Verde? a Casa Verde. Casa Bianca? Una facita gialla con le muschille. Scusate, Sì. interferenza, Interferenza, interferenza. interferenza. Non più contratto cazzo! Ah, parla buono Eh, però, ma- eh no, non eh, ci no, capi. eh, mo, pa- parla- Ah. ui, Perché avere scoperto che a Brooklyn cani e gatti che Ma parlano? parlano tutti quanti, mamma mia. Allora io restare qui a dormire e domattina partire per l'America. Ah, trovate la bergrasa, ora non mi caghi. Pasca! Dimmi, mi- Pasca! Ah, che teniamo una mano! Hai ragione, abbiamo perso a Joe, a Filippo e a Panaro. So cose che succedono con chi la vuoi pigliare. Eh?